Ah, Mateo, bimeze gute, boss? Ewana, je ndabona ibintu ngaho bimeze neza kwe. None kareje ko nakubonye ugenda ata kintu ufise, ubu naho nkabona uzanye umuzigo, baba, bimeze gute? Je kweri mu gatondo ka kare nabonye agatelefone ka kare, nabonye telefone kandi ati none mfata akamoto ca ndagenda, nsanga naka ka gift. Ako ka gift ninde yakaguhaye? Okay, ntacyo, je ndabizi neza wakaguhaye n'umuntu agukunda, sibyo? Rero nari nshaka kweri tugafundurura. Je naje kureba, sinzi ikirimo. Ntabyo uzi? Oya, sindara. Ah, rero tugafundurura. Nta kibazo. Nta kuntu wogafundurura twicaye ngaho? Nta ngorane. Twereke ndaho. Wow. Wow. Ico kintu mbona ni igiki? Hari ibintu mbona umenga birimo amabara y'Uburundi. Ijezi ya 100,000. Mama we, yijezi. 100,000 muto. Hari akandi kabona nabonyemo ngaha. Hariho n'akandi. Na ceinture. Ceinture vrai, mama we. Bose aragukunda. Ni umukobwa. Ni umukobwa. Nakubwiye, iryo ni ibanga ry'iwanjye vraiment, sinzi. Ariko rero Iyi jezi ni irya mbere ndayibonye. Iyo jezi igugwa 105,000. By'amarundi? Jezi y'Uburundi. Umuntu aguhaye gift nk'iyi vraiment uca ubyumva gute? Je gusa ikibazo nuko wamumpishije. Noca ndamugutwara. Iryo ni ibanga, ni ibanga. Reka aho umuntu ndakambaye uca unkubita agapica nakambaye. Nca ndagufotora. Yego. Vraiment. Kandi merci beaucoup, urakoze, wagize neza. Sikuri umuntu wanje. Ariko ndakazingi. Ntegerezwa je kubera nabonye ugenda, nca mbona ugaruka. Bava bakanyiba. Barakakwiba. Mbige neza mbike. Zinga rero bike. Yarabaye jeje. Mani. Che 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 che. Ubona gute mute? Iyi jezi. Ahubwo rero nanje uramuntumira ko umuntu ayiguhaye nyereka isoko yazo. Vraiment nta kibazo. Yego. 105,000 byonyine by'amarundi. Ndayazi, sanzwe ndazizi.